Labs TV. Una jirafa con un cuello tan alto y ordenado, decidí que el agua podría ser dulce. Martilló la madera y la ató fuertemente. Con todas sus fuerzas construyó un barco. Pintó velas con franjas de oro y remendó la cubierta tan firme y audazmente. El río Vittorio, los peces nadaron cerca. El barco estaba listo, fuerte y limpio. Se fue con la cabeza tan alta, una jirafa que besó el cielo. Una jirafa con un cuello tan alto y ordenado, decidí que el agua podría ser dulce. Una ardilla dijo: juguemos al escondite, contaré hasta 10, no te atrevas a mirar. Ella cerró los ojos y mugió tan fuerte. Todos los cerdos se rieron entre la multitud. Ella buscó en el granero, buscó en el heno. Ella encontró una cabra que intentaba balancearse. Ella vio gallinas detrás de la puerta y las ovejas estaban escondidas en el suelo. Ella se rió y mugió: ahora es tu turno. La vaca corrió rápido, les hizo aprender. Un campeón escondido a cada paso. Un círculo rojo comenzó a brillar. Susurró: tócame rápido, no lento. El primer toque lo hizo rebotar tan alto. El segundo toque iluminó el cielo. El tercer toque lo hizo girar y elevarse por encima del suelo. Rodó por el suelo brillante. Luego se escondió detrás de la puerta del armario. Los niños se rieron, ese truco estuvo genial. Y volví a golpear para sentir el ritmo. La magia de un círculo no tiene comparación. Rodó por el suelo brillante, luego se escondió detrás de la puerta del armario. Un robot marchó por cielos grises y de ese colores todos los días. Encontró un arco iris brillante y amplio, y seguido de cerca uno al lado del otro tocó el rojo, tarareó una melodía, bailó a través de amarillo, verde y azul. Brillaba de alegría en luz violeta, todos sus engranajes brillan, resplandecen intensamente. Guardó el arco iris en lo más profundo de su ser y compartió sus colores a lo largo y ancho. Un robot arco iris lleno de orgullo. Al conejito saltaba por el suelo y gominolas manchadas por todos lados. El primero era rojo, el siguiente era azul, luego también los amarillos, morados y verdes. Siguieron dulces de aquí para allá, hasta que llegó a una guarida de chocolate. Las gominolas se amontonaron. Eso hizo que el conejito se detuviera y sonriera. Compartió las golosinas con amigos tan dulces. Un festín de dulces para que todos puedan comer. Un
rastro de gelatina, de golosinas para conejitos. Saltaba por el suelo y gominolas manchadas por todos lados. El primero era rojo, el siguiente era azul. Mi almohada susurró tan claro, entonces Daisy sonaron en mi oído. En mi oído se esfojó hasta formar la letra D, I, E, I, F. Vieron después con alegría. Rebotó en G, tarareó una H, luego yo y J. Tomamos el centro del escenario. K y L en algodón brillante. M y N vinieron durante la noche. Bostezó con O, luego roncó con P. De moada deletreaba el abecedario. Un sueño de aprendizaje para ti y para mí. Mi almohada susurró tan claro, entonces Daisy sonaron en mi oído. Y mi oído se esponjó hasta formar la letra D, I, E, I, F. Vinieron después con alegría. Angueto inteligente con bigotes largos hice malabarismos con plátanos todo el día. Uno subió y dos bajaron, 3 círculos girando una y otra vez. 4 plátanos volaron tan alto, 5 salieron girando en el cielo. Los monos jadearon, los loros victoriaron el acto de malabar. Angueto inteligente con bigotes largos hice malabarismos con plátanos todo el día. Uno subió y dos bajaron, 3 círculos girando una y otra vez. 4 plátanos volaron tan alto, 5 salieron girando en el cielo. Los monos jadearon, los loros victoriaron. Angueto inteligente con bigotes largos hice malabarismos con plátanos todo el día. Uno subió y dos bajaron, 3 círculos girando una y otra vez. 4 plátanos volaron tan alto, 5 salieron girando en el cielo. Los monos jadearon, los loros victoriaron el acto de malabar. Angueto inteligente con bigotes largos hice malabarismos con plátanos todo el día. Uno subió y dos bajaron, 3 círculos girando una y otra vez. 4 plátanos volaron tan alto, 5 salieron girando en el cielo. Los monos jadearon, los loros victoriaron. Un pequeño león rugió con orgullo. 2 pequeños leones corrieron afuera. 3 pequeños leones jugaban en fila. 4 pequeños leones contaron 9. 5 pequeños leones se pusieron de pie. Rugieron sus números todos y cada uno. La jungla se estremeció con voces fuertes. El recuento hizo que sus padres se sintieran orgullosos. Aprendieron desde un 1 hasta el 10 y empezó todo de nuevo contando leones en su guarida. Un pequeño león rugió con orgullo. 2 pequeños leones corrieron afuera. 3 pequeños leones jugaban en fila. 4 pequeños leones contaron 9. 5 pequeños leones se pusieron de pie. Rugieron sus números todos y... Underfield golpeó el mar y tocaba el ritmo muy juguetonamente. Movió su cola con un ruido sordo y explosivo. El océano rezó
Todos los peces se balanceaban, las conchas también aplaudían. El ritmo se extendió por toda la bahía, tamborileaba sobre corales, rocas y arena. Al-Delfín golpeó el mar y tocaba el ritmo muy juguetonamente. Movió su cola con un ruido sordo y explosivo. El océano resonaba mientras cantaba. Todos los peces se balanceaban, las conchas también aplaudían. El ritmo se extendió por toda la bahía, tamborileaba sobre corales, rocas y arena. Un mono encontró globos tan brillantes, los abrazó fuerte con puro deleite. Rojo y amarillo, verde y azul, los ató fuerte, tenía unos cuantos. Los hizo rebotar alto, los dejó volar, flotaban brillantes en el cielo. La selva rió, los loros cantaron, los sonidos de estallido fueron bang, bang, bang. Sostuvo una última susurro: mía, la alegría de un mono en cada línea. Un amor por los globos que brilla divino. Sostuvo una última y susurró: mía, la alegría de un mono en cada línea. Un amor por los globos que brilla divino. Los abra encontró globos tan brillantes, los abrazó fuerte con puro deleite. Rojo y amarillo, verde y azul, los ató fuerte, tenía unos cuantos. Los hizo rebotar alto, los dejó volar, flotaban brillantes en el cielo. La selva rió, los loros cantaron, los sonidos de estallido fueron bang, bang, bang. Sostuvo una última y susurró: mía. Cerré la cremallera de mi bolso y me di la vuelta. Se levantó suavemente del suelo, agitó sus correas como si fuera un ala y se alejó rápidamente en un ventoso columpio. Se elevó por encima del muro del patio de la escuela y llevaba libros y bolígrafos, y todo rodeó las nubes, tocó el cielo. Cerré la cremallera de mi bolso y me di la vuelta. Se levantó suavemente del suelo, agitó sus correas como si fuera un ala y se alejó rápidamente en un ventoso columpio. Se elevó por encima del muro del patio de la escuela y llevaba libros y bolígrafos, y todo rodeó las nubes, tocó el cielo. Una rebanada de pizza comenzó a saltar, rebotaba y rebotaba, no paraba. Saltó por el suelo de la cocina y salió rápidamente por la puerta. Los niños lo persiguieron por la calle. Saltó sobre pies cursis, dio vueltas y giró, se elevó tan alto y casi. Una rebanada de pizza comenzó a saltar, rebotaba y rebotaba, no paraba. Saltó por el suelo de la cocina y salió rápidamente por la puerta. Los niños lo persiguieron por la calle. Saltó sobre pies cursis, dio vueltas y giró, se elevó tan alto y casi. Una pequeña estrella cantó alto y claro, su voz brillante resonó lejos y cerca. Brillaba intensamente y tarareaba una canción. La melodía era dulce y fuerte, rebotó en el suelo una voz resplandeciente. Un sonido alegre, pero si das un paso se desvanece. Así que escucha atentamente y deja que permanezca.
una pequeña estrella, canto alto y claro, su voz brillante resonó lejos y cerca, brillaba intensamente y tarareaba una canción. La melodía era dulce y fuerte, rebotó en el suelo una voz resplandeciente, un sonido alegre, pero si das un paso se desvanece. Así que escucha atentamente y deja que permanezca. Un pez diminuto con aletas tan bonitas decidió hacer una hazaña en el castillo. Ella apiló conchas tanto altas como redondas y lo edificó fuerte sobre la tierra. Añadió rocas y perlas tan brillantes que brillaban en la luz del océano. Una puerta de coral, un suelo de arena con ventanas cada vez más brillantes. Un pez diminuto con aletas tan bonitas decidió hacer una hazaña en el castillo. Ella apiló conchas tanto altas como redondas y lo edificó fuerte sobre la tierra. Añadió rocas y perlas tan brillantes que brillaban en la luz del océano. Una puerta de coral. Un oso se puso patines en los pies y rodó por la calle transitada. Al principio se tambaleó, luego encontró su planeo y siguió adelante con paso firme. Giró alrededor del árbol de arce y gritó en voz alta: ven y sígueme. Los niños aplaudieron, todos los pájaros vitorearon. Un oso se puso patines en los pies y rodó por la calle transitada. Al principio se tambaleó, luego encontró su planeo y siguió adelante con paso firme. Giró alrededor del árbol de arce y gritó en voz alta: ven y sígueme. Los niños aplaudieron, todos los pájaros vitorearon. Un cachorro ladró y arañó la pared y encontré una puerta muy pequeña. Lo empujó para abrirlo y miró dentro y vio un túnel largo y ancho. Conducía salas de juguetes y golosinas con pelotas que rebotan y caramelos de goma. Movió la cola y corrió alrededor, explorando los tesoros que había encontrado. Cerró la puerta y ladró una vez más, un secreto que solo él exploraría. La puerta mágica oculta en un cachorro. Un cachorro ladró y arañó la pared y encontré una puerta muy pequeña. Lo empujó para abrirlo y miró dentro y vio un túnel largo y ancho. Conducía salas de juguetes y golosinas con pelotas que rebotan y caramelos de goma. Movió la cola y corrió alrededor, explorando los tesoros que había encontrado. Cerró la puerta y ladró una vez más, un secreto que solo él exploraría. Un panda encontró un lago congelado y pensó que probaría un batido giratorio. Se deslizó con pies suaves, el ritmo helado se sentía tan dulce. Giró, dio vueltas con gracia, una sonrisa feliz en su rostro. Los copos de nieve cayeron como estrellas brillantes, mientras el panda bailaba pasando junto a los faros barrotes nevados. Finalmente hizo una reverencia y el baile se completó. El espectáculo del panda era puro y ordenado, sus pasos helados eran dulces. Un panda encontró un lago congelado y pensó que probaría un batido giratorio. Se deslizó con pies suaves, el ritmo helado se sentía tan dulce. Giró, dio vueltas con gracia. Un oso
tenía cuerdas de colores brillantes, globos que flotaban con alegría. Llevaba rojo, llevaba azul, y uno que también brillaba dorado. Lo levantaron por encima del suelo. Se movía lentamente por todos lados. Los niños saludaron, todos los pájaros victoriaron. Lo que apareció fue un oso volador. Se rió y flotó por el cielo, con globos alegres que volaron muy alto. Un oso que le encantaba volar. Un oso sostenía cuerdas de colores brillantes, globos que flotaban con alegría. Llevaba rojo, llevaba azul, y lo que también brillaba dorado. Lo levantaron por encima del suelo. Se movía lentamente por todos lados. Un conejito entró un cohete rojo y en su lugar saltó al asiento. Presionó un botón y las llamas hicieron pues se dio un poderoso empujón. Pasó tumbando entre las nubes, pasó junto a las estrellas, saludó a Saturno, Marte, y Marte aterrizó en la luna tan brillante y rebotó en una luz plateada. Gritó fuerte, ¡hurra! Luego volví a casa como un conejo. Un viaje en cohete en un gran día. Un conejito encontró un cohete rojo y en su lugar saltó al asiento. Presionó un botón y las llamas hicieron el cohete dio un poderoso empujón. Pasó zumbando entre las nubes, pasó junto a las estrellas, saludó a Saturno, Marte, y Marte aterrizó en la luna tan brillante y rebotó en una luz plateada. 10 pequeñas estrellas iluminaron el cielo. Brillaban suavemente y bailaban en lo alto. La primera estrella parpadeó, la segunda giró, la tercera estrella gritó ¡qué divertido! La cuarta estrella rebotó, la quinta cantó. La sexta estrella hizo sonar las campanas de la noche. La séptima rodó, la octava estrella victorió. La novena estrella brilló y desapareció. La 10ª estrella gritó ¡brilla conmigo! E iluminó el cielo para que todos lo vieran. Una noche centelleante de armonía. Un pingüino caminaba contorneándose por la calle, y vi un autobús con colores limpios. Las ruedas eran rojas, las puertas eran verdes, las ventanas brillaban como un sueño. Sonó y pitó, ¡ven a viajar conmigo! Y voló a través del mar helado. El pingüino se rió, voló tan rápido, a través de túneles de arcoíris que pasan corriendo. Lo dejó en casa con un suave alboroto. Un autobús arcoíris mágico y brillante. El paseo en pingüino fue fabuloso. La rapo. Una mañana el osito dio un golpe que silbó suave y dulce y bajo. Silbaba melodías de pájaros en vuelo, silbaba estrellas que brillaban en la noche. Hizo que la tetera se uniera y silbó una canción silbante. La caja de juguetes aplaudió, todas las muñecas victoriaron. Entonces apareció un osito de peluche que silbaba a la hora de acostarse, todavía sonaba su silbato. Una mañana el osito dio un golpe que silbó suave y dulce y bajo. Silbaba melodías de pájaros en vuelo, silbaba estrellas que brillaban en la noche. Hizo que la tetera se uniera y silbó una canción silbante. La caja de juguetes aplaudió, todas las muñecas victoriaron.
Entonces apareció un osito de peluche que silbaba a la hora de acostarse, todavía sonaba su silbato. Un cocodrilo encontró trampolines, rebotó tan alto como reyes y reinas, dio vueltas y giró, saltó muy lejos, tocó las nubes, rozó una estrella. Los monos rieron, los loros vitorearon, los hipopótamos aplaudieron, las cebras se burlaron, aterrizó sano y salvo con una sonrisa gigante, luego rebotó hacia arriba y hacia abajo nuevamente. La jungla se estremeció con estruendos tan fuertes, el cocodrilo rebotó más alto que una nube, un trampolín hizo que los crocs se sintieran muy orgullosos. Al tigre encontró unos dulces un día, los contó en franjas de juego. 1, 2, 3, rugió, luego vi caramelos, 10 o más. Los alineó en filas de arco iris, con ositos de goma y lazos de caramelos. Se lamió la pata y contó 2 veces, cada dulce parecía. Al tigre encontró unos dulces un día, los contó en franjas de juego. 1, 2, 3, rugió, luego vi caramelos, 10 o más. Los alineó en filas de arco iris, con ositos de goma y lazos de caramelos. Se lamió la pata y contó 2 veces, cada dulce parecía. Al loro graznó y agarró un cepillo, pintó formas con bastante prisa. Un triángulo aquí, un círculo allá, un cuadrado voló, flotando por el aire añadió estrellas y corazones tan dulces. Su lienzo parecía tan brillante y ordenado. La jungla observaba con gran sorpresa, mientras los colores bailaban ante sus ojos. Batió sus alas con un llamado alegre y formas pintadas tanto grandes como pequeñas. Un artista loro los impresionó a todos. Un caracol miró hacia arriba una noche apacible y encontré una estrella que brillaba intensamente. Lo llevaba sobre su caparazón, una lámpara brillante que iluminaba muy bien. Las luciérnagas siguieron en fila, los grillos cantaban afinadamente, el bosque brillaba con luz plateada, mientras un caracol se arrastraba lentamente por la noche. La estrella se mantuvo a salvo, brilló desde lejos. Un caracol que llevaba su propia estrella iluminó el camino para todos los que están. Un caracol miró hacia arriba una noche apacible y encontré una estrella que brillaba intensamente. Lo llevaba sobre su caparazón, una lámpara brillante que iluminaba muy bien. Un gato descubrió una caja tan brillante, brillaba con colores rojo y blanco. Se abrió lentamente con una pata suave y saltaron chispas y se quedó boquiabierto. Dentro había juguetes que bailaban, con campanillas que tintineaban y producían un sonido. La caja se hizo más grande, ancha y alta. Llenó la habitación con regalos para todos. El gato simplemente ronroneó
con alegría y felicidad. Un gato descubrió que una caja tan brillante brillaba con colores rojo y blanco. Se abrió lentamente con una pata suave y saltaron chispas y se quedó boquiabierto. Dentro había juguetes que bailaban, con campanillas que tintineaban y producían un sonido. La caja se hizo más grande, ancha y alta. Llenó la habitación con regalos para todos. El gato simplemente ronroneó con alegría y felicidad. Compró unos dulces un día, los contó en franjas de juego. 1, 2, 3, rugió, luego vi caramelos, 10 o más. Los alineó en filas de arco iris, con ositos de goma y lazos de caramelos. Se lamió la pata y contó 2 veces cada dulce parecía. Compró unos dulces un día, los contó en franjas de juego. 1, 2, 3, rugió, luego vi caramelos, 10 o más. Los alineó en filas de arco iris, con ositos de goma y lazos de caramelos. Se lamió la pata y contó 2 veces cada dulce parecía. Un pingüino caminaba como un pato durante la noche, recogiendo estrellas de luz centellante. Atrapó uno brillando en el mar, luego lo colocó en un frasco con alegría. Encontró otro en el suelo y lo guardó en un lugar seguro sin hacer ruido. Reunió a 10, luego a 20 más y los alineó a lo largo de la orilla. El cielo se oscureció, todas las estrellas desaparecieron. Él los compartió al amanecer, el regalo de un pingüino para brillar. Seis ositos con cucharas en la mano, horneó un pastel muy grande y grandioso. Revolvieron la harina, el azúcar también. Rompieron los huevos y los mezclaron. Vertieron la masa rica y dulce y golpeaban sus patas al ritmo de la música. El horno se calentó, el pastel subió, olía también. Una dulce sorpresa, lo glasearon con cerezas brillantes y lo compartimos todo a la luz del fuego. 6 osos felices con deleite de pastel. Una cebra tocó una melodía un día, sus rayas marcaban el ritmo en perfecto juego. Tocaba las cuerdas con ritmo constante, la música endulzó los corazones de la manada. Los leones se balanceaban, los hipopótamos zumbaban, la jungla se sacudió mientras los ritmos tamborileaban. Los loros cantaban, los monos se columpiaban, el canto de la... Una cebra tocó una melodía un día, sus rayas marcaban el ritmo en perfecto juego. Tocaba las cuerdas con ritmo constante, la música endulzó los corazones de la manada. Los leones se balanceaban, los hipopótamos zumbaban, la jungla se sacudió mientras los ritmos tamborileaban. Los loros cantaban, los monos se columpiaban, el canto de la...
vez nadó hasta ver el cielo, y los globos encontrados pasan flotando. Agarró las cuerdas con aletas tan pequeñas y flotó hacia arriba pasando la pared. Las burbujas estallaron, los colores brillaron, el pez sintió alegría en el corazón y en la mente rebotaba y se balanceaban globos tan dulces. Y descendió a la deriva con un ritmo suave. Soñó con cielos amplios y nuevos, con globos de color rojo, verde, dorado y azul. Un pez volado con sueños hechos realidad. Al canguro saltó en la nieve y bolas enrolladas, tanto altas como bajas, los afiló en alto con mucho cuidado y le dio al muñeco de nieve pelo puntiagudo. Usó dos piedras para hacer sus ojos, una nariz de zanahoria era simplemente el premio, lo envolvió. Al canguro saltó en la nieve y bolas enrolladas, tanto altas como bajas, los afiló en alto con mucho cuidado y le dio al muñeco de nieve pelo puntiagudo. Usó dos piedras para hacer sus ojos, una nariz de zanahoria era simplemente el premio, lo envolvió. Me acurruqué fuertemente en mi manta, pero luego cambió ante mis ojos. Se extendió ampliamente y formó una vela. Flotó por un sendero de ensueño. Navegué con alegría sobre las olas. Mi bote manta se dirigió hacia lejos y cerca. Los delfines nadaron para cantar. Las estrellas de arriba tarareaban una suave canción. Estuve a la deriva hasta que la noche desapareció. Y me desperté y vi el sol de la mañana. Un barco manta para todos. Un hipopótamo encontró un árbol tan ancho, con manzanas rojas por todos lados. Contó uno, contó dos, luego devoró unos cuantos jugosos trozos. Al llegar al número 5 sonrió con alegría. Cuando llegó al número 10 abrazó el árbol. Las manzanas cayeron como gotas de lluvia redondas. Rodaron y rebotaron en el suelo. El hipopótamo rió con dulce barriga. Un juego de contar con comida para comer. 10 manzanas completaron su merienda. Un ratón ató globos a un pequeño carrito y construyó un automóvil que pronto podía arrancar. Avanzaba rápidamente con un silbido ventoso. Luego flotó hacia arriba con un suave empujón. Todos los pájaros saludaron, las nubes pasaron. El ratón miró hacia abajo desde muy alto. Se movía con una cuerda en la mano y aterrizó suave sobre la arena. El coche todavía rebotaba con cada brisa. Un viaje en avión con perfecta facilidad. Un ratón conducía tan feliz como podía.
borrachito saltaba por el camino y encontró zapatos brillantes bajo el sol y la lluvia. Brillaron en rojo, luego destellaron en verde, los zapatos más brillantes que jamás había visto. Se los puso y saltó muy rápido, cada paso que daba estaba hecho para volar. Pintaron arcoíris mientras ella corría, un sendero mágico para cada fan. Ella saltaba y giraba con pies felices, sus zapatos de arcoíris eran brillantes y dulces, una alegría saltando que nadie podría superar. Que estaba de pie, con manos tan brillantes y hacía malabarismos con las estrellas en la oscuridad de la noche. Los lanzó alto y giraron en el aire. Brillaban como el oro con un destello suave, los atrapó rápidamente y luego los volteó aún más. Los planetas aplaudieron con un fuerte bis. Los cometas zumbaban, la luz de la luna brillaba. El robot hacía malabarismos mientras soñaba. Todas las estrellas cantaron en compases centellantes. Un espectáculo de malabarismo más allá de las estrellas. El resplandor de un robot iluminó mundos lejanos. Que encontró un bolígrafo un día y escribió una historia a su manera. Garabateó rápidamente con manos de metal una historia de barcos y arena del desierto. Escribió sobre las estrellas, escribió sobre la lluvia. Llenó cada página con alegría y dolor. Las letras brillaban con luz plateada. Las palabras de un robot eran brillantes y dulces. Una historia hizo latir su corazón. Un elefante encontró sombras un día y los lució brillantes bajo los rayos del sol. Se pavoneaba orgulloso y con alegría y estilo. La jungla susurró, lo cool está aquí. Salpicó el río, caminó con estilo, hizo reír a los monos un rato. Los loros graznaron, qué brillante, qué ordenado. El elefante bailaba moviendo sus patas. El sol se puso, llegó la luz de la luna, pero el elefante parecía exactamente el mismo, una estrella de la moda con un nombre elegante. Un elefante encontró sombras un día y los lució brillantes bajo los rayos del sol. Se pavoneaba. Toque el triángulo afilado y rojo antes de que se desvanezca y siga adelante. Brilla una vez, brilla dos veces, luego desaparece como hielo derretido. Tócalo rápido, no esperes demasiado. Tararea una pequeña canción secreta. Se esconde detrás de las estrellas por la noche. Luego vuelve a aparecer con una luz brillante. Así que atrápalo rápido, no lo dejes huir. Un triángulo que brilla solo para ti, una forma de misterio.
una al lado de la otra. Saltaron muy alto con orgullo y alegría. Chapoteaban en los estanques, saltaban en el suelo. Su diversión saltando producía un sonido de salpicaduras. Saltaron de dos en dos, saltaron de tres en tres. Aterrizaron suavemente junto a los árboles. Cantaron una melodía fuerte y larga. Su croara hacía una canción alegre. Giraban en el aire con saltos tan inteligentes. 9 ranitas saltaron todas juntas. Un coro brillante que dura para siempre.